Ацы аз майы бӕрӕгбӕтты агъоммӕ улӕфдзыстӕм фараст боны. Фыццӕгӕм майы фӕндзӕм маймӕ, уый фӕстӕ ӕртӕ кусгӕ боны. Стӕй та улӕфӕн бонтӕ ахӕсдзысты фарӕстӕм майы дыууадӕсӕм маймӕ. Рӕстӕг пайдаимӕ арвитынӕн фаг у. Цӕрджытӕн сӕ фылдӕр уалдзӕджы фӕстаг мӕйы фӕлладуадзӕн бонты ацӕуынц ӕрдзы хъӕбысмӕ. Горӕты чи баззайы, уыдон дӕр сӕхи фӕирхӕфсынц. Сӕйраг паркмӕ кӕнӕ та дендрариуммӕ араст вӕййынц. Уӕдӕ хӕхбӕстӕм дӕр сӕ ных саразынц. Уӕдӕ денджызы был баулӕфын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ дӕр бирӕтӕ разынд. Уыдонӕн Цӕгат Ирыстоны туристон клубтӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон программӕтӕ. Операторты ныхӕстӕм гӕсгӕ Турцимӕ цӕуын рӕстӕг райдыдта. Эмираты и Турция немного разные. Эмираттӕ ӕмӕ Турцийы рӕстӕг иухуызон ӕрвитӕн нӕй. Эмираттӕ ӕвзарынц сӕрӕндӕр ӕмӕ цырддӕр туристтӕ. Уыдон уарзынц горӕттыл ӕрзилын, фенынц сын сӕ рӕсугъддзинад. Уымӕй уӕлдай ма экскурситӕм ацӕуын. Турмӕ та ацӕуынц, фысымуатӕй рацӕуын кӕй нӕ фӕфӕнды, уыдон. Бирӕ бӕлццӕттӕ мӕйы улӕфӕн бонты цӕуынц Европӕмӕ дӕр.